Buntús Cainte. Cén tom tháinig sé. Cén tom tháinig sé. Tháinig sé ar a 7 chlog. Tháinig sé ar a 7 chlog. A 7 chlog, a 8 chlog, a 9 chlog, a 10 chlog. A 7 chlog, a 8 chlog, a 9 chlog, a 10 chlog. A 11 chlog, a 12 chlog. A 11 chlog, a 12 chlog. Tháinig sé ar a 7 chlog. Tháinig sé ar a 7 chlog. Tháinig sé ar a 8 chlog. Tháinig sé ar a 8 chlog. Tháinig sé ar a 9 chlog. Tháinig sé ar a 9 chlog. Tháinig sé ar a 10 chlog. Tháinig sé ar a 10 chlog. Tháinig sé ar a 11 chlog. Tháinig sé ar a 11 chlog. Tháinig sé ar a 12 chlog. Tháinig sé ar a 12 chlog. Cén tom tháinig tú a Baile inné? Cén tom tháinig tú a Baile inné? Tháinig na cailíní anseo ar a 8 chlog. Tháinig na cailíní anseo ar a 8 chlog. D'imigh sé amach ar a 10 chlog. D'imigh sé amach ar a 10 chlog. Bhí sé ag ól ar a 11 chlog. Bhí sé ag ól ar a 11 chlog. An raibh tú ag fanacht go dtí a 7 chlog. An raibh tú ag fanacht go dtí a 7 chlog. Dul siar. Cén tom tháinig sé. Tháinig sé ar a 7 chlog. A 7 chlog, a 8 chlog, a 9 chlog, a 10 chlog. A 11 chlog, a 12 chlog. Tháinig sé ar a 7 chlog. Tháinig sé ar a 8 chlog. Tháinig sé ar a 9 chlog. Tháinig sé ar a 10 chlog. Tháinig sé ar a 11 chlog. Tháinig sé ar a 12 chlog. Cén tom tháinig tú a Baile inné? Tháinig na cailíní anseo ar a 8 chlog. D'imigh sé amach ar a 10 chlog. Bhí sé ag ól ar a 11 chlog. An raibh tú ag fanacht go dtí a 7 chlog.